Hnub no ces los ntaj ua ib qho tshais noj, ib qho tshais noj tus tij laug nkawd ua tshoob, tus tub nyab tshoob ces pais koom lawm na. Ua ib qho tshais noj tso mam li pais. Ob hnub no tshav kub tam zog na. Ces yuav los tua qaib ua ib qho tshais rau peb noj peb mam li pais koom tus tij laug thiab niam tij nkawd tus tub nyab rooj tshoob yom. Nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no ces tua qaib noj, tua qaib noj ces tuaj de tauj dub coj mus rau thiab de dos, de tauj dub thiab de dos coj mus rau. No yog peb lub zos yom, de tauj dub de dos coj mus rau rau tab tom ua zaub noj mov na, tab tom ua zaub yuav noj mov ces de tauj dub los tauj dub thiab de tshuaj qaib tej, tshuaj qaib tej ntsis ntsis no na. Ob peb hnub no mas ntuj los los nag ces tshuaj qaib kuj mos mos thiab tshuaj qaib zoo cuag li, qaib zoo tag zog no na. Zoo tag zog ces cov no ces yog, tsob no no mas nws yog ib tsob tshuaj zoo mob duav mob ib ce yom. Ces koj cov poj niam yug me nyuam nyob nruab hlis los yeej noj tau, rau rau qaib noj thiaj li thiaj qab thiab thiaj xav noj. De cov tshuaj rau qaib, cov tshuaj rau qaib no mas mos tas zog na. De qhov no mus rau thiaj li tsis qab, thiaj li tsis tsw tsw phem na yom. Leej twg nyiam noj los sib de mus rau noj na, mos mos thiab, mos thiab zoo tas zog na, zoo tas zog li. Mos mos thiab zoo ntshe tsis muaj qaib rau xwb, yog muaj qaib rau mas tab tom zoo rau na. De qhov li no mus rau qaib noj thiaj tsis qab thiab noj tau. Tsob no kuj yog ib tsob mos tas zog, mos tshaj plaws. De cov no mus rau rau yog tus nyiam noj na. Tus nyiam noj ces noj cov no ces qab os. Yog tus tsis nyiam noj ces tsis txawj hais yom. Tus nyiam noj ces rau cov no rau nyiam qab tiag li. Ob hnub tshav kub tas zog lawm na, ntuj ziab teb, tshav kub tab sis nyob qhov no ces ywg ywg dej ces kuj mos mos thiab, mos mos thiab ntxim qab thiab yom. Ces tauj dub, tauj dub los tauj dub kuj mos mos thiab. Tsob no me ntsis ntxiv, tsob no mas rau nqaij qaib mas qab qab na, tsob no lawv hais tias tshuaj nrhab koob no yom. Tshuaj qaib nrhab koob no mas rau nqaij qaib mas qab kawg li na. Hnub no ua su noj ces tuaj de qho mus rau, rau nqaij noj yom. Rau nqaij, rau nqaij qaib noj. Tub nyiam cog kab tsib, tso ib cob kab tsib rau no thiab. Yuav tau lom na, tau lom ces tab tom muab tsau, muab tsau ces muab tsau rau qaib noj na. Muab tsau rau qaib noj thiaj qab yom. Qab tas zog na. Qab tiag tiag, yog rau cov no rau. Tus qaib no ces tsis muaj cov no rau ces tsis qab kiag li na. Thaum cov no rau mas thiaj qab cuag tsi yog tias no ces tau kom dej npau, dej npau mam muab thiaj qab. Ces qhov no ces rau koj dub ua ntej. Zaub tshuaj qaib tej ces cia kom dej npau mam rau thiaj qab na. Rau tus dub ua ntej xwb na yom. Rhaub dej haus, tshav kub kub nqhis dej rhaub dej haus thiaj tsis mob txoj ntsis. Dej haus yom. Cov no ces muab npau na, npau ces tab tom yuav los muab tshuaj qaib rau. Tshuaj qaib rau thiaj li qab na. Tshuaj qaib rau ces qab tas zog na. Rau tshuaj qaib no thiaj li qab. Tsis rau ces tsis phem kiag li na. Ces kom muaj npau no mam rau mas thiaj qab os, yog tsis tau npau rau tsis qab npaum. Muaj npau tus qaib siav mam rau tshuaj qaib thiaj qab yom. Khwb tau ib pliag kom siav rau. Siav, siav lawm ces noj npo cia rau, npo cia kom txias, npo cia kom txias tso na, npo cia kom txias tso mam li noj na. Kub kawg yom. Rau tshais no ces ປະທານບ້ານນານ້ອຍເນາະ ຍັງໄປກໍ່ສ້າງຢ່າງງວດງາມເນາະ ແລ້ວກໍມື້ນີ້ມີສັກຂີພະຍານ ທຸກຄົນກໍເປັນສັກຂີພະຍານ ຄືສິ່ງທີ່ເກີດມາເນາະ ສຳລັບຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປ ຕ້ອນຮັບເຂົາເຈົ້າເດີ ສະແດງຄວາມດີອົກດີໃຈເດີ ຕ້ອນຮັບເດີ ເພິ່ນມີເຄື່ອງມີຂອງ ມີຂອງທີ່ລະລຶກເນາະ ມາຝາກມາຕ້ອນ ຂໍສະແດງຄວາມດີອົກດີໃຈ Ntxhais xa vauv tuaj na hnub no na. Hnub no lawv ntxhais xa vauv tuaj na. ຂໍເຊີນເຖົ້າແກ່ລຸງປ້າແມ່ຍິງມາຜ່ານປະຕູທີ່ເຮົາຈັດໄວ້ເດີ ຕ້ອງມາຜ່ານຮີດຄອງປະເພນີເນາະ ເດີ ອັນ ມາຜ່ານປະຕູໂຕຢູ່ລຸ່ມເດີ ປະຕູໂຕຕ້ອນຮັບແຂກນັ້ນໂຕຢູ່ລຸ່ມເດີ ເອົາ ເຊີນ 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 ກ່ອນຈະເຂົ້າເຮືອນ ອັນນ່າ ເຖົ້າແກ່ລຸງປ້າຝ່າຍຊາຍເນາະ ອັນນ່າ ອັນ ເອົາໄພ້ມາກັນນີ້ Cov npauj tau pes tob nav cov xav lawm. Yog li cov xav mas ho lawm. Xeeb cov npauj pes tob nav cov xav no.